Assalamu alaikum and welcome to a different episode of Kaam Kahani. Today we have with us Hassan Sheheryar Yasin, the celebrated fashion designer and entrepreneur. तो आज हसन शहरियार यासीन से बात करते हैं and find out his काम कहानी. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. How are कैसे you? आप? अल्लाह का शुक्र. How are you? I am well and fascinated by this mansion that I'm in, which is called the HSY mansion. Yes. So thank you for letting us in. My pleasure, Ji. My pleasure. Our space is meant to make you feel at home, but it's also a very important thing for you to also realize what is possible. As an entrepreneur, you try to make sure that you're limitless, that you have different possibilities. Pakistan के अंदर हम लोग बहुत ज़्यादा believe करते हैं in borrowing from the West. So we'll say that this is built in London, this is built in Paris, this furniture piece is from Milan. Yeah. We are very proud to say that when we talk about our space, everything here is made in Pakistan. So we say this is from Gujranwala, this is from Faisalabad, this is from Multan. And I feel that that's been always our hallmark. How do we make made in Pakistan matter? So first, what is a designer? What is a fashion designer? Like, how do you define a designer? It depends on what kind of designer you are really and what your business is. At the end of the day, design is it's communication. You're communicating a certain lifestyle or a certain thought process. There are ready-to-wear designers, there's sportswear designers, athleisure designer. We're a luxury design house. Where people sell clothes for need, I think we don't sell a need, we don't sell a want, we sell a desire. And we make sure that our marketing, our communications, our product communicates that. And design has been something that I've always been very keen on. I was a very young child, I think perhaps not even 4 or 5, when my mother had taken me to England, and I was on my mother's shoulders like many millions of people were that day, as the royal wedding between Prince Charles and Diana was taking place. Oh, you were there? Yes. And as this buggy went by and people hollered and screamed and were fascinated, I was very fascinated by why. Why is that so? Why is this one dress creating the kind of uproar that it is? What is it about this? And I realized soon that there was a story being told, a fantasy being created, and the fantasy was being serviced by these clothes. I have always lived my life as my brand, creating a story. The difference between us and any other designer is our story. What is the story that you're telling? The clothes, after a little while, become similar. There's not that much you can do that's different. You have to cater to a market that is dealing with socioeconomic and religious limitations. Sure. How do you tell a story that's different? So if you ask me what is my design, what is design? For me, the design that I believe in is the communication of the story I choose to tell. What did you set out to be? मतलब when you started off, क्या आपको पता था कि आपको designer बनना है? And did you know what a designer is? अच्छा, मुझे मालूम था कि डिज़ाइनर होता क्या है, मगर मैं डिज़ाइनर बन नहीं सकता था. मैं एक सिंगल माँ का एक इकलौता बेटा था. उसकी एक लिमिटेशंस होती हैं. वो कुछ ख्वाब होते हैं जो आपके सर के ऊपर पिन किए जाते हैं, चाहे आप जाने ना जाने वो होते हैं. मेरे वालिद साहब भी बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे, बड़े जाने माने ज़मींदार लैंडलॉर्ड भी थे, फ्यूडल लॉर्ड थे. उनका बेटा डिज़ाइन में जाता हुआ कोई सोच नहीं सकता था. तो आप, क्योंकि हम अपने बहुत से यूथ को एक आइडिया ऑफ फ्रीडम ऑफ थॉट नहीं देते, कल्चरली नहीं देते, तो आपको लगता है कि आप वही करेंगे जो आपको करना चाहिए. और मुझे लगा कि अगर मैं ये नहीं कर सकता तो मुझे जो दूसरी चीज़ जिसका बहुत शौक़ था वो था, आई वॉज अ शाय किड. मैं बहुत एक शाय बहुत ऑलमोस्ट केयरफुली शाय बच्चा था. तो मैं अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स कॉन्स्टेंटली बेहतर करने की कोशिश करता था. मुझे लगता था कि मैं जितना बेहतर बोलूँगा, जितना बेहतर कम्युनिकेट करूँगा, उतना ही कोई मेरी बात सुनेगा. So you were shy but ambitious. You wanted to improve yourself. जब आपके पास कोई ज़रिया ना हो, जब आप 5 साल की उम्र में आपको पता हो कि कल शायद खाना मिले या ना मिले, कल शायद छत ऊपर हो या ना हो, आप एम्बिशियस नहीं हो जाते, आप सर्वाइवल हो जाते हैं. मैं 12 साल की उम्र से काम कर रहा हूँ. मेरी पहली जॉब 12 साल में, 12 साल की उम्र से मैं तब से अपने पैसे कमा रहा हूँ.
What was that job? میں پہلی میری جاب تھی جی, میں ایک برگر جگہ پہ گیا تھا جہاں برگرز بناتے ہیں, اور میں نے پریٹینڈ کیا کہ میں 16 سال کا ہوں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہمارے بچوں کے منہ پہ فیشل ہیئر جلدی آ جاتے ہیں, اور میں ایک لائبریری میں کتابیں واپس رکھتا تھا. یہ پاکستان, یہ باہر تھا. صحیح. اس کے بعد میں نے ٹیوشنز بھی پڑھائی ہیں, گیس اسٹیشنز پہ بھی کام کیا ہے, کیشیئر بوائے بھی بنا ہوں, میں نے پاکستان کی اینٹیں تک اٹھائی ہیں. مجھے اس سے کوئی یہ نہیں تھا کہ میں ایمبیشس ہوں, مجھے سروائیو کرنا تھا. مگر سروائیو کرتے ہوئے میں نے وہ بھی چیز بننی تھی, بیکاز میں ایک, جیسے کہا کہ ایک لوتا بیٹا ہوں. میری والدہ کے ساتھ میری ایسی دوستی ہے, نہ صرف پیار ہے مگر دوستی ہے, کہ ان کا سر بلند کرنا میرے لیے ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی تھی. میں نے کہیں انٹرویو میں پڑھا تھا, لائک یو سیڈ کہ آئی وانٹ ٹو ٹریٹ مائی مدر لائک اے کوئین. ایسا کچھ آپ نے لکھا تھا یا کہا تھا. میں اب کہتا بھی ہوں, میں اب اپنی والدہ سے تھوڑی دیر ملے تھے نیچے, ہم ان کو ڈان کہتے ہیں, وہ ہماری ڈان ہے, وہ ہماری کوئین ہے. اچھا. ان کے اندر اس طرح کی کوئی کوالٹیز نہیں ہیں جیسے کہ وہ ڈان بنے, وہ بدتمیز کہیں سے نہیں, مگر ہاں وہ دلوں کی کوئین ہیں, وہ جیت لیتی ہیں آپ کا دل, بیکاز ان کے اندر بڑی ہمدردی ہے, بڑا اخلاق ہے. ان سے میں نے اگر کچھ سیکھا تو یہ سیکھا ہے. مگر پھر بھی میں اس وقت بچے ہوتے ہوئے آپ یہ نہیں سوچتے کہ آپ ایسا کچھ کریں گے, آپ چاہتے ہیں کہ آپ وہ چیز کریں جو ایکسیپٹیبل ہو. تو مجھے لگا کہ میں لائر بن جاتا ہوں. اچھا. شاید لائر بنوں گا تو یہ بولنے کا جو مجھے اتنا شوق ہے, اردو, انگریزی, میں جرمن بھی سیکھ چکا ہوں, میں تھوڑی سی فرینچ بھی سیکھ چکا ہوں, مجھے بڑا شوق تھا کہ میں کمیونیکیٹ کروں لوگوں سے, تو میں لائر بنتا ہوں. لائر بنتے بنتے میں 17 تھا جب میری گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, اور اس گاڑی کے ایکسیڈنٹ پہ جیسے بہت سے لوگ جانتے ہیں میری دونوں آنکھیں کھو گئیں. بہت سی آرگنائزیشنز نے ڈفرنٹ لوگوں کی وجہ سے, اور اللہ کے میراکلس فیور سے میں سمجھتا ہوں مجھے میری آئی سائٹ واپس ملی. جب وہ ہوا تو مجھے لگتا ہے میرے لیے وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا. تب تک میں اپنے آپ کو ایک کام کا گھوڑا سوچتا تھا کہ یہ میرا کام ہے کہ میں کام کرتا رہوں گا, لگا رہا ہوں, بس لگا رہوں گا. لگا تو میں ابھی بھی لگا رہا ہوں, مگر مجھے اس وقت احساس ہوا کہ ہماری ارد گرد چیزیں کتنی خوبصورت ہیں. جب میری والدہ مجھے تب کوئی نوالا کھلاتی تھیں یا کوئی چمچ سے دیتی تھیں, تو چمچ کھا کے جو چمچ کے اوپر جو ہلکی سی لائٹ گرتی تھی وہ مجھے اتنی خوبصورت لگتی تھی کہ مجھے لگتا تھا کہ میں نے کیا اور کچھ دیکھنا. جب سائٹ واپس آ گئی تھی, آہستہ آہستہ آ رہی تھی, ایزی تھی. مجھے پھر بہت دیر کے لیے صرف لال رنگ نظر آتا تھا, جو لال رنگ تھا وہ میں زیادہ جلدی پک کر لیتا تھا. جو ہوا سو ہوا, مجھے بس یہ لگا کہ یہ ایک نیا اپرچونٹی میرے پاس آیا ہے, زندگی کی ایک نئی اپرچونٹی آئی ہے میرے پاس. تب میں نے اپنی والدہ کو کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ زندگی اگر میں نے اسی طرح کام کرتا رہا تو یہ زندگی ایک ویسٹڈ زندگی ہوگی. مجھے واپس موقع ملا ہے, اور جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ شاید آپ کو ٹھیک نہ لگے, آپ کو شاید پسند نہ آئے, مگر مجھے ہمیشہ چیزیں وہ بنانے کا شوق ہے جس میں مجھے خوبصورتی لگے. اور کیونکہ میرے لیے خوبصورتی جو تھی وہ ٹائڈ اپ تھی اس پرنسس ڈائنا کے ڈریس سے, تو مجھے لگا کہ میں نے وہی خوبصورت چیزیں بنانی ہیں. میں فیشن میں آنا چاہتا ہوں. اینڈ بیکاز یو گاٹ یور سائٹ بیک, تو ویژول اپیل ساتھ ہر انسان کو مجھے لگتا ہے ایک بہت چھوٹی سی عمر سے دل کے ساتھ ایک کنیکشن ہوتی ہے کہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے, اس کی ایکچوئل خوشی کہاں ہے. ہماری یہ سوشل کنڈیشننگ اتنی زیادہ ہے کہ بچے یہ کر سکتے ہیں وہ نہیں کر سکتے, کہ ادھر ادھر انسان ہو جاتا ہے. And I was very lucky that my mother was an educationalist and my nana was an educationalist. So my mother insisted that whatever I do, I must educate myself. اگر ڈاکٹر بننے کے لیے اسکول جانا ہے, لائر بننے کے لیے اسکول جانا ہے, تو فیشن کے لیے بھی جانا ہے. اور میری ایک آئی گیس خوش نصیبی تھی کہ تب نیا پاکستان انسٹیٹیوٹ آف فیشن ڈیزائن کھلا تھا, اینڈ آئی گاٹ مائی ایڈمیشن there. And that was a very new thing for Pakistan, right? Pakistan Institute of Fashion Design. It was a very new field. I'm guessing it was a new field, but the purpose was very different. Most people don't understand that the purpose was because Pakistan was about to step out of the quota system. ہمارا کوٹا سسٹم جس پہ ہم ساری ٹیکسٹائل کی ڈیلنگز کرتے تھے, وہ پاکستان کو ایک گارنٹیڈ سیل ملتی تھی. جیسے ہر بندے کو گارنٹیڈ سیل ہوتی تھی کہ یہ آپ کا کوٹا ہے, آپ نے اتنے کپڑے بنانے ہیں, اتنا کپڑا بنانا ہے, اتنا ویو کرنا ہے, اتنا اسپن کرنا ہے. 2005 میں کوٹا سسٹم ختم ہو رہا تھا, فری مارکیٹ آنے والی تھی, اور اس فری مارکیٹ کے اندر ہمارے جو نیبرز تھے وہ ہم سے بہت آگے تھے. کس چیز میں آگے تھے؟ ہر بندہ $5 والی $3 کی ٹی شرٹ تو بنا رہا تھا, ٹھیک ہے, مگر انڈیا, بنگلہ دیش, ایون مڈل ایسٹ, ان کے پاس ویلیو ایڈیشن تھی.
ये वही शर्ट को खुद डिज़ाइन भी कर सकते थे जिसकी वजह से वैल्यू एडिशन था, उसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी भी कर सकते थे, उसके ऊपर अपने रंग भी लेके आ सकते थे, हाथ की एम्ब्रॉयडरी भी कर सकते थे. हमारे पास ऐसा कुछ था नहीं, हमारे पास सिर्फ टेक्सटाइल मिल्स थी. तो ये कॉलेज बना एक्चुअली उसके लिए था, टू एड वैल्यू टू आवर बिजनेस, कि हमारी सिनर्जी हो जाए. Who was giving us the quota? Who was restricting, placing these limitations? The quota system was a worldwide quota system for the longest time. And it wasn't a restriction. पाकिस्तान की मौजें थी because हमारा कोटा अच्छा भला था. अच्छा, okay. That's where the textile mills did the best. In the 80s and 90s, when textile mills were soaring and booming, is because we had a good quota system. We had to make what we had to make, and everyone got a piece of the action. And if you could do more, then you did more. But जब quota system खत्म हुआ, तो now you have to fight for that piece of the action. होगी थोड़ी सी. आपने फाइट करना था जी. आप सिर्फ एक टी शर्ट से, रिप टी शर्ट से आप कामयाब नहीं हो सकते थे. आपने उसके अंदर चीज़ें अब डालनी थी. जैसे हमारे लहंगो ब्राइडल में मैं अगर कोई चीज़ एक्स्ट्रा ना डालूं और मेरा कंपेरेटर डाल देगा तो फ्री मार्केट है, वो के अंदर कहीं भी जा सकता है. ये पॉलिसी मूव था बाय द गवर्नमेंट? नो, इट वाज अ वर्ल्ड वाइड पॉलिसी मूव. नहीं, creating this institute. This school was opened by the government of Pakistan, and it was opened by the government of Pakistan just like all other countries were opening. India का भी स्कूल तभी बन रहा था. It was called NIFT, National Institute of Fashion Technology. और आपको इत्तेफाकन you were like at the right place at the right time. At the right place at the right time, making the right decision. Okay. लेकिन you can be at the right place at the right time. You just have to make the right decision. And at that time, मैं अभी भी आप कोई भी सब्जेक्ट मैटर लें जिसके अंदर मैं अगर इंटरेस्टेड हूँ, मैं उसके बारे में पढ़ूंगा ज़रूर, रिसर्च ज़रूर करूँगा. अंदर किसी चीज़ के अंदर स्टेप इन करना किसी की कामयाबी नहीं है. और सोचना कि आपके अंदर एक बड़ी बिजनेस सेंसिबिलिटी है, जो बहुत से एंटरप्रेन्योर समझते हैं कि ये सोचूंगा और ये हो जाएगा. रिसर्च किए बगैर, नोइंग कि आपकी एनवायरनमेंट और आपकी स्टिमुलाई क्या है, आप ये डिसीजंस नहीं ले सकते हैं. जैसे मैंने कहा कि मेरी ये खुशकिस्मती कि मेरी वालदा एक एजुकेशनिस्ट थी जिन्होंने समझा कि ये ज़रूरी है कि मैं देखूं कि इसके अंदर मार्केट है भी या नहीं है. अब तुमने पूरी ज़िंदगी अपनी तबाह तो नहीं करनी ना कि तुम फैशन डिज़ाइन में जा रहे हो. तब तो डिज़ाइनर का नाम कोई थे ही नहीं. 3-4 थे, लाहौर कराची कुल मिला के 3-4 बड़े नाम थे. डिसीजन आपका था to come into to join this institute? Yes. Yes. So how does a young person, you were what, 18, 19? Yes. How does a young person make that sort of a decision कि मुझे fashion designer बनना है and I want to join this institute, this very new concept, untested? मैं बाकियों का कुछ नहीं कह सकता. मेरी वजह थी रगड़ा को मुझे मिल चुका था ज़िंदगी में. So you want a typical 18-year-old? मैं एक टिपिकल 18-year-old कहीं से भी नहीं था. मैं अपने A levels के पैसे खुद दे चुका था, अपने O levels के पैसे मैंने खुद दिए थे, पढ़ाया मैंने अपने आप को था. और बाय दिस टाइम जब मैं कॉलेज गया था, मैं फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट था. मैं अपने पैसे खुद कमा रहा था. तो मुझे ये नहीं लगा कि मैं कोई ऐसा डिसीजन ले रहा हूँ. मैं प्लानिंग करता था. You were confident enough by that time? कॉन्फिडेंस ना भी हो, मुझे ये यकीन था कि मुझे बचाने वाला मैं ही हूँ. मेरे नीचे कोई नेट नहीं है. अगर कोई मेरी ज़िंदगी, अगर मैं कभी मजाक से कहता हूँ मेरी ज़िंदगी एक सर्कस है और मेरी सर्कस के अंदर मैं कलाबाजियाँ खा रहा हूँ, हसीन सा टेंट है, बिकॉज मेरा टेंट तो है हसीन और लोग भी बहुत हैं, तालियां बजा रहे हैं, मगर मेरे नीचे टेंट वो नेट नहीं है. वालिद साहब नहीं हैं, भाई नहीं हैं, कोई ऐसा कोई मुझे पकड़ने वाला कोई नहीं है. और मैं समझता हूँ कि ये जो लैक ऑफ सिक्योरिटी थी, ये मेरी सबसे बड़ी एडवांटेज थी. मैं बहुत से एंटरप्रेन्योर्स को, अगर मैं को बोलता भी हूँ, लोगों को बोलता हूँ कि ये जो हम एक नेट जो सोचते रहते हैं हमारी ज़िंदगी के नीचे है, यही हमें रोकता है. जब आप अपने आप पे डिपेंड करते हैं फॉर आइडियाज़, फॉर एक्सिक्यूशन, वो आइडियाज़ होते ही फ़र्क हैं, बिकॉज दे आर योर ओन एंड यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दम. द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन स्टार्टिंग आउट अ बिजनेस एज एन एंटरप्रेन्योर is accountability for your actions, for your ideas, and to make sure that they're executed in the way that you want. अगर आप expect कर रहे हैं कि हो जाएगा, मुझे कोई save कर लेगा, then you're not an entrepreneur. You're just bored. So you're accountable to yourself. आपको अपने आप को accountable बनाना. बिल्कुल, बिल्कुल. Not just accountable to yourself, but accountable to the idea that you have. Because what is an entrepreneur truly? He's the ideas man. He's come up with an idea, and he can only be, अपने आइडिया के साथ वो सच्चा रहेगा तो वो उसके बारे में कुछ कर सकेगा. एंड सच्चा रहने के लिए he has to count on the only person who has that idea, himself. He has to count on himself. And if he cannot count on himself and is waiting for someone कि वो रेस्क्यू कर लेगा, वो कभी अकाउंटेबल नहीं होगा. So you joined the Pakistan Institute of Fashion Design and you did superbly well. You were salutatorian. Yes.
So tell us, what did you do after that? बड़ी प्रॉब्लम हुई. मैं जब ग्रेजुएट हुआ तो तब तक मैं एक फैशन डायरेक्टर बन चुका था. मैंने फैशन शोज़ डायरेक्ट करने शुरू कर दिए थे और मैं बहुत छोटी सी स्पेस पे कम टाइम में बहुत सक्सेसफुल हो चुका था. तो मेरा नाम बन चुका था. अब नाम भी ऐसा था कि मेरा नाम है हसन शहरयार यासीन. मतलब इट्स अ माउथफुल. एंड मुझे मेरा नाम, किसी का भी नाम, मैं समझता हूँ कि अगर मैं किसी का नाम गलत कह दूँ तो उससे ज़्यादा उसकी बड़ी बेइज्जती है नहीं. अगर बाहर मैं किसी को माइकल कह सकता हूँ तो वो मुझे हसन क्यों कहे, मुझे बहुत चिढ़ थी. और प्लस मैं थोड़ा सा रिलीजियसली इंक्लाइंड भी हूँ इन चीज़ों में, तो मुझे लगता है कि हमारे नाम ख़राब ना किए जाएं. तो मैंने सोचा मैं अपने आप को HSY कहूँगा, इस तरह मेरा नाम कोई ख़राब ही नहीं कर सकेगा. HSY तो कोई भी बंदा कह सकता है. मैं को HSY स्टक, द ब्रांडिंग स्टक. तो जब मैं ग्रेजुएट हुआ तो तब मैं थोड़ा सा एज अ डायरेक्टर फेमस हो चुका था. आई वेंट टू गेट जॉब्स एट मैनी डिफरेंट नाउ फ्रेंड्स प्लेसेस एंड मुझे कोई जॉब ही ना दे. बिकॉज कुछ लोग कहते थे आदमी लोग आ नहीं सकते इस इंडस्ट्री में, एंड कुछ जो सच्चे थे कहते थे यार तुमने खुद अपना इतना नाम बना लिया, अब तुम्हें इस कंपनी में रखना है, इट्स नॉट अ वाइज डिसीजन फॉर अस, जो सही कहते थे. एंड दैट यू लीव, फिर वो भी इनसिक्योर होते होंगे ना. बिल्कुल. देन यू टेक समथिंग ऑफ आवर्स एंड टेक अवे एंड यू ऑलरेडी हैव समथिंग. ये आप कीप इन माइंड कि ये मैं तब की बात कर रहा हूँ जब ये बिजनेस ऑफ फैशन अपने इन्फेंसी स्टेज पे थी. इस वक्त कोई प्रेसिडेंट नहीं था, ब्रांड्स के प्रेसिडेंट नहीं था, ब्रांडिंग का प्रेसिडेंट नहीं था. हर बंदा कोशिशें कर रहा था. तो उनकी कोशिश में अगर वो उनको लग रहा था तो मैंने कभी किसी का ये नहीं सोचा कि बुरा था. मैंने तो ऑड जॉब्स की इधर उधर. कहीं एक दफ़ा लॉरेंसपुर में जॉब मिल गई, किसी और ब्रांड में मिल गई, मगर जहाँ भी मैं जा रहा था मेरी पर्सनैलिटी कुछ ऐसी है और मैं ऐसा कुछ बन चुका था कि जो मेरा बॉस था उसको लग रहा था कि इसको थल्ले किस तरह रखना है. हाउ डू वी कीप हिम एट एन एंट्री लेवल स्पेस. अच्छा, मुझे कभी मैंने वो माइंड नहीं किया. मुझे नहीं लगा कि उनकी इनसिक्योरिटी है नहीं है. मुझे लगा कि हाँ शायद मैं भी ऐसा ही कुछ करूँ. तो आखिरकार जब मेरे पैसे मेरे ख़त्म हो गए, मेरे पास 2500 रुपये, आई थिंक आई सेड दिस स्टोरी टू, मेरे पास 2500 रुपीज़ रह गए थे. 2500 रुपीज़ एंड एन आइडिया. एंड द आइडिया वाज दैट आई विल स्टार्ट माई ओन बिजनेस. एंड मेरी बिजनेस जो होगी वो सिर्फ अबाउट सेल्स नहीं होगी, अबाउट क्लोथ्स नहीं होगी, वो हमारे एक्सपीरियंस होगी. वो एक्सपीरियंस क्या है? कोई भी एंटरप्रेन्योरल आइडिया हो, वो एंटरप्रेन्योरल आइडिया सिर्फ तब चलता है जब उसका आइडिया ऑथेंटिक हो. उसके लिए वो एक entrepreneurial spirit, I don't think, is to be able to take a popular trend and make it into a business. It is about making a popular trend that is authentic to you to make it to an experience. अब मेरा authentic experience था फर्माबरदारी to adults, इखलाक, obedience, discipline, इज्जत. बिल्कुल. ये मेरे buzzwords थे जो मैं जानता था, जिनको मुझे बार बार सिखाया गया था. वैल्यूज थी. ये ना सिर्फ वैल्यूज़ थी, ये लाइफ का एक फॉर्मूला था. तो मुझे लगा कि मैं क्यों ना ऐसा कुछ बिजनेस करूं जहां मैं ये चीज़ें प्रोवाइड कर सकूं, ऐसी सर्विस प्रोवाइड करूं. मगर मेरे पास पैसे नहीं थे. अब मेरे पास 2500 में मेरे पास एक रॉकेट की मशीन थी जो हाथ से चलती थी, जो किसी अम्मी के किसी रिश्तेदार ने उनको दी थी, उन्होंने मेरे पास थी. मैं रिक्शा लेके गया एचरा, उसके अंदर मैंने मशीन डाली. 2000 की मशीन आई थी तब, मुझे अभी तक याद है. वापस आया, कुछ धागे शागे लिए, कपड़े के पैसे नहीं थे. वापस आया, कपड़े स्टिच किए, मास्टर को पकड़ा. उसने कहा कितने दोगे? मैंने कहा 5000 दूंगा. थे तो कोई नहीं. आ गया वो, बिस्तर से मैट्रेस उठाया, उसको कटिंग बोर्ड बनाया. एंड मैंने 5 आउटफिट स्टिच किए. मगर कपड़ा क्योंकि नहीं था कि अम्मी तब पढ़ा रही थी स्कूल में, तो मैंने उनकी सारी चादरें, पर्दे, सब कुछ काट के मैंने ये जोड़े बना लिए. क्योंकि मैं एंटरप्रेन्योरल था और मुझे पता था कि मैं शोज़ में आ गया हूँ, इसकी पैरेलल बिजनेस क्या हो सकती है, तो मैं एक छोटा सा एक फैशन मॉडलिंग की क्लास भी देता था अपने ड्राइववे में, जहाँ नए लोग आके चल के मुझे दिखाते थे और मैं उनको बताता था कि किस तरह मॉडल बनना है. उसमें से एक बहुत सी, मुझे लगता था, एक टैलेंटेड लड़की आती थी जो मुझे लगता था उसके अंदर बड़ी पोटेंशियल है. और मैंने उससे पूछा कि तो आप मॉडल बनना चाहेंगी? अब वो पाकिस्तान की बहुत बड़ी स्टार है, उनका नाम है ईमान अली. और ईमान के साथ मैंने अपना पहला शूट किया. उनको कपड़े पहनाए. अतर और शहजाद मेरी दोस्त, मेरी बहन के दोस्त थे, उनसे शूट करवाया. एंड लाइक एनी गुड एंटरप्रेन्योर, मैंने सही जगहों पे जो मुझे लगा उसकी एडवर्टाइजमेंट की प्लेसमेंट्स की. आफ्टर दैट मेरे साथ ग्रेजुएट होते हुए और भी बहुत लोग ग्रेजुएट हुए थे.
اور سب اپنی بزنس کھول رہے تھے in a different space because ہر کسی کے پاس انویسٹمنٹ تھی, کسی کے پاس کچھ تھا. I had to come up with what my communication was, and my communication was, when you come to me, you come to family. And we put those two ideas together, and today you're here, and my business is still here. Because I believe that it was an authentic idea that worked. And it's thriving. And so you put, like, from what I understand, you put جو آپ کا ایکسپیرینس تھا being having grit, somebody starting off very young working, اور جس نے جو who's been around, who is street smart, who is gritty, who is brave, یہ لے کر, and then that inspiration that you got from when you were much younger and seeing Princess Diana and whatnot, and then combining both. What was really amazing was the Prince and Princess of Wales. اب ہیں ان کا رویل وزٹ تھا پاکستان میں 3 years ago. Right. اور وہ آئے اور ہمیں ان کے لیے اسٹیٹ ڈنر تھا, اور ادھر 12 لوگ سلیکٹ ہوئے, I think 12-13 of 300 that they had selected, who the Prince and Princess wanted to meet themselves. Oh, they selected it. They had selected it. And اس میں سے ایک نام میرا تھا, تو میں بہت حیران تھا. You were surprised? مجھے یقین نہیں آ رہا تھا. انہوں نے بڑی تعریف کی کہ آپ نے انڈسٹری کو اتنا کیا, یہ کیا. تو ہمیں کچھ بولنا نہیں تھا, مگر میں ان سے بولا ضرور. میں نے کہا میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ میرے لیے کتنا کیا موقع ہے. میں یہاں کھڑا ہوں کیونکہ میں نے آپ کی والدہ کو دیکھا ایک کیریج میں, انہوں نے مجھے انسپائر کیا کہ تم ڈیزائنر بنو, کہ میں یہ کر سکتا ہوں. میں بننا چاہا. 1996 میں جب میرا اسکول کا ایڈمیشن ہو رہا تھا, فیشن اسکول کا, اور میں نہیں افورڈ کر سکتا تھا, میں نے سوچا میں نہیں جاؤں گا, کہ میں افورڈ ہی نہیں کر سکتا. اس دن اسی سال آپ کی والدہ نے انٹرویو دیا جس میں انہوں نے کہا کہ وہ کوئین آف انگلینڈ نہیں بننا چاہتی ہیں, کوئین آف ہارٹس بننا چاہتی ہیں. فیمس انٹرویو. میں نے سوچا جہاں یہ عورت ہر چیز چھوڑ کے اپنی ڈریمز اینڈ وشز کے پیچھے بھاگ سکتی ہے, میں کون سی چیز سے ڈر رہا ہوں. تو میں واپس اسکول گیا. میں نے کہا 1997 میں 1 سال بعد مجھ سے اور نہیں ہوا. میں تھک گیا تھا, میں اتنے کام کر رہا تھا, اتنی چھوٹی جابس کر رہا تھا کہ مجھ سے نہیں ہو رہا تھا. اور 1997 میں وہ فوت ہو گئیں. اینڈ وہ فوت ہوئیں وہ زندگی جیتے ہوئے جو دنیا ان کو روک رہی تھی. تو میں کس کھیت کی مولی تھا. میں تو زندہ ہوں, جیتا جاتا ہوں, سانس آ رہا ہے, اور میں کوئٹ کر رہا ہوں. میں نے کوئٹ نہیں کیا. آج اس سال میں اپنی بزنس کے اندر 25 سال بنا رہا ہوں. اینڈ آج مجھے کون بتانے آیا ہے کہ میں صحیح کام کر رہا ہوں؟ اسی عورت کا بیٹا. آپ سوچ سکتے ہیں کہ how beautiful that is. It's a wonderful thing, business and following your dreams when you are doing business. The rewards of this business are not in the form of money and fame and fortune. They are in the way of experiences. And I think because we lack so much entrepreneurial spirit in Pakistan, and I think we need so much more of it, and it's not because of any other reason except for the fact that I think there's just too much red tape and bureaucracy and bank situations that haven't really led entrepreneurship, Does small that kill the entrepreneurs. spirit? That has not. But had that been there, the experience that we have from life should be far greater than going to a job day in and day out just to make ends meet. Life is meant to be lived. زندگی جینے کے لیے, اور نہ صرف جینے کے لیے, آپ کی سکسیس بھی اس زندگی کے ایکسپیرینسز میں ہونا چاہیے. اس طریقے سے میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ میں نے زندگی بہت اچھی ہے. میرے پاس جو بھی ایکسپیرینسز رہے ہیں انہوں نے مجھے انرچ کیا ہے. کی کیا ہوتی ہے بزنس میں کہ آپ نے اس ایکسپیرینس کے ساتھ کیا کرنا ہے. آپ نے ہمبل رہنا ہے یا آپ نے اس کو سر پہ چڑھنے دینا ہے. وہاں میری جیسے کہا میں نے خوش قسمتی کہ میری ماں نے بڑا مجھے رکھا, مگر جس کی وجہ سے میں نے سیکھا بہت ہے. آج میں آپ سے بات کر رہا ہوں, کیوں؟ میں کیا ہے میرے پاس؟ میں ایک انٹرپرینور ہوں. آئی ایم ڈیزائنر لائک ایوری ون ایلس. But perhaps you're coming to my story because there's something in the story that I can share with other people. The 2030 emergency is real. Intelligence, artificial intelligence and the like is growing at such a rapid pace that ہماری بہت سی ایسی جابز ہیں جو unimportant ہو جائیں گی. یہ 2030 ایمرجنسی پوری دنیا میں کہتے ہیں کہ 1985 سے 2020 تک جتنی ٹیکنالوجی انکریز کی ہے وہ 2020 سے 2030 تک اتنی ہی انکریز ہوگی.
اور جو ہمارے ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے. کہاں تھا وقت جب ہم کوئی گوگل سسٹم دیکھتے تھے کوئی میپ ڈھونڈنے کے لیے, ہم سے کہتا تھا کہ ریڑے سے رائٹ ہو جائیں, کالے گیٹ سے لیفٹ ہوئیں, وہ چڑیا والا بندہ آئے گا وہاں سے الٹے ہاتھ ہو جائیں, میرا گھر سیدھے ہاتھ پہ. ٹرو. اب ہر چیز ہمارے پاس فون پہ ہے. ہماری گاڑیاں جو نہیں آ رہی ہیں وہ آگے پیچھے بھی جا سکتی ہیں فونوں پہ. آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کا فون ہی آپ کو بتا دے گا آپ کی ہارٹ بیٹ کیا ہے, آپ کا یہ کیا ہے. آپ کو فارمیسی جانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کوئی بھی ویب سائٹ پہ جائیں آپ کو دوائیاں آ جائیں گی. اور یہ تو ابھی شروعات ہے. اب ہم لٹرلی لاسٹ 3 months میں دیکھ رہے ہیں کہ فیشن شوٹس کے لیے بھی ہمیں ماڈلس نہیں چاہیے, وہ تو اے آئی کو بنا دیتی ہے. ہمیں ڈیزائن کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, وہ بھی اے آئی بنا دے گا. ہم لوگ کیا سکھاتے ہیں پاکستان میں؟ 4 چیزیں: ڈاکٹر بن جا, لائر بن جا, انجینئر بن جا, کیمیکل انجینئر بن جا. یہ 4 ایسی جابز ہیں جو اے آئی نے اس طرح گھڑپ کرنی ہے. ہمیں اس وقت جو ضرورت ہے وہ ہے فری تھاٹ کی, فری اسپرٹ کی, انٹرپرینیور اسپرٹ کی. ہمیں اپنے بزنسز کو, اپنے ملک کو چھوٹے گلوبل نہیں لوکل ایریا سے جو سوچنا ہے. پاپولیشن از رائڈنگ ایٹ اے کریزی ریٹ. آپ کی نمبرز آف بائرز اینڈ کنزیومرز کم نہیں ہونے والے, بڑھنے ہی والے ہیں. وہ تو بڑھنے والا ہے. ان کو آپ نے کس طرح کیٹر کرنا ہے؟ آپ نے اپنی انٹرپرینیورل اسپرٹ لے کے آنی ہے. یہ چھوٹی سی بات لگ رہی ہے اور شاید لوگ دیکھ کے اس کے اوپر کوئی میمز بنا کے ہنسیں بھی, مگر مارک مائی ورڈ, جس نے انٹرپرینیورل اسپرٹس اور جیک آف آل ٹریڈس اس وقت نہ بنا, وہ 2030 تک پچھتائے گا. تو کیسے بننا ہے؟ لائک جیسے ابھی آپ اپنی اسٹوری بتا رہے ہیں, لائک یو سو سم تھنگ, یو گاٹ انسپائرڈ اینڈ دین یو ڈیسائیڈڈ ٹو ایکٹ اپون اٹ. No fear. That's it. But you're saying You that, have right? to have. Fear is something that you can't But you have just to. pluck out of your. But you have to. کیسے کریں؟ You can't pluck out a lot of things, but you have to work at it. Self-analyzation, analyzing yourself and understanding کہ market میں ہو کیا رہا ہے is, آپ کوئی law توڑیں, so آپ نے کوئی law توڑ دیا, آپ گئے ہیں court اور آپ کہتے ہیں مجھے تو اس law کا پتہ نہیں تھا. There's no walk away. Oh, I'm sorry, you were unaware of what is happening. ٹھیک ہے. Living this life is having your finger on the pulse. اگر آپ finger on the pulse نہیں رکھ سکتے then you're not living a complete experience. کیا طریقہ ہے to have your finger on the pulse and not be isolated? کس طرح, کیا چیز ہے؟ کیا فیس بک پر ٹرینڈس فالو کریں, کیا آپ مارکیٹ میں جا کے لوگوں کو observe, مطلب what do you mean by that? What I mean by that is it's your experience to have. If you need to go on Facebook to figure that out, then you do it. And if you need to go on the market to do it, you do it. If you want to read books and not just look at TikToks and pictures, then you do it. You have to figure out how. We are all blessed with the same amount of time. آپ کے پاس بھی 24 گھنٹے ہیں, میرے پاس بھی وہ 24 گھنٹے ہیں. آپ کی بینڈ وڈتھ میں اگر 100 ہے تو میری بینڈ وڈتھ کے اندر 100 ہے. ہماری نیکسٹ جنریشن کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ 100 کے اندر فریولس ایکٹیویٹیز کے لیے کتنا رکھ رہے ہیں, سیلف ڈسکوری کے لیے کتنا رکھ رہے ہیں, اینڈ فیوچر پلاننگ کے لیے کتنا رکھ رہے ہیں. یہ فارمولے کوئی ان کو دے نہیں سکتا. یہ فارمولے وہ خود ہی سوچیں گے, اور اگر وہ خود اور ان کے پیرنٹس اگر ہیں تو شاید اس سے سوچیں. مگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں کسی کو ایڈوائز کروں, فرام اے ویری ینگ ایج اینی پیرنٹ شوڈ ٹرائی ٹو میک دیئر چلڈرن لٹل مور فری تھنکنگ اینڈ انڈرسٹینڈ دیٹ دس کنڈیشننگ دیٹ وی ڈو آف اس یہ کریئر کرنا ہے, یہ کریئر کرنا ہے, یہ کریئر کرنا ہے, وہ ہم وہ تھاٹ پروسیس تھوڑی سی نکالیں. لیٹ پیپل ٹیک رسک اینڈ فیل, اونلی دین ول دیر بی نو فیئر. ہم لوگ آئی تھنک یو رائٹ, ہم لوگ ایز سوسائٹی ہم لوگ بہت پیٹریفائڈ ہیں کہ یہ نہ غلط نہ ہو جائے, یہ اچھی سی ہم نئی چیز کرنے سے ڈرتے ہیں. گورنمنٹ نوکری پکڑ لو. آئی تھنک دیٹس ویری سیفٹی سیکیورٹی ڈھونڈو, سیفٹی سیکیورٹی ڈھونڈو. بٹ ہماری دنیا وہ پرانی والی دنیا نہیں رہی. دنیا بہت جلدی چینج ہو رہی ہے. سو یو ار اے بگ فین آف مینٹورشپ, یو ہیو اے مینٹورنگ پروگرام, اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. میں مینٹور اس لیے کرتا ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگ بہت سی ایسی چیزیں جو نہیں سیکھ رہے, سکھا رہے, وہ ہے دنیا کے اندر اپنے آپ کو کیسے تیار کرنا ہے ٹو بی ایبل ٹو ڈیل ود اٹ. دا ہارڈشپس, دا کمیونیکیشن, دی انڈرسٹینڈنگ کہ کون سے آئیڈیاز صرف خواب ہیں اور کون سے آئیڈیاز ہو سکتے ہیں. اپنے آپ کو پریزنٹ کرنا. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ تیار ہونا, یہ سب کچھ سجنا سورنا ایک وینٹی ہے. From the smallest things of how important it is to be able to present yourself, to how important it is to be able to present your ideas so they can be executed, to team building. ہم پہلے بات کر رہے تھے انٹرپرینور کا سب سے بڑی چیز کیا ہے, اس کا آئیڈیا ہے. مگر اس کے آئیڈیا کے اندر اس کے ٹیم ممبرس کے پاس اتنی ڈسٹینس اینڈ اسپیس ہو کہ اس کا آئیڈیا جب تک دوسرے تیسرے بندے تک پہنچے وہ ایک چائنیز وسپر بن جائے, اس آئیڈیا کا کیا فائدہ؟ Making the students who come to us, who come for mentoring,
मैं सबसे बड़ी चीज़ जो एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ इज़ कम्युनिकेटिंग. अब मेरी टीम के अंदर जो कम्युनिकेट नहीं कर सकता वो नहीं सर्वाइव कर सकता. मैं थोड़ी देर काफ़ी कोशिश करूँगा, भागूंगा, कहूँगा कुछ बोलो, कुछ करो, मगर जिसने कम्युनिकेट नहीं किया वो मेरी टीम के अंदर एक वेस्टेड ब्रिक है. वो एक स्पेस आ गई है बिटवीन वन पर्सन टू अनदर. द फ्लो ऑफ आइडियाज मस्ट हैपन. हम एक इफ द फ्लो ऑफ आइडियाज स्टॉप समवेयर, दैट कंपनी हैज अ सिटिंग कैंसर विद इन इट. एंड रादर देन हमारे बच्चे जो स्कूल से पढ़ के आते हैं वो पहले ही इतने सहमे हुए होते हैं, स्कूल का एक्सपीरियंस यूजुअली इतना ओपन नहीं होता, उनके पेरेंट्स ने शायद उनको इतनी जगह नहीं दी होती टू बी एबल टू गो एंड कम्युनिकेट विद अदर पीपल. घर आ जाना, ये कर लेना, वो कर लेना, जो मैं जानता हूँ कि हमारी एक सोशल नॉर्म कंडीशन है, मगर उसके अंदर बच्चा नहीं सीखता कि बाहर दुनिया में क्या पड़ा है और उसको किस तरह डील करना है. और सेफ्टी जॉब्स करते करते वो 35-36 का हो जाएगा और कहेगा ओ मैं तो कुछ बना ही नहीं. And then a cycle of non-performance depression will usually set in. Not always, but it is, I find, people tend to think that life is now not worthy of the kind of effort that they're putting in. Because of course, some of the efforts that we learn at school are not necessarily the efforts that are not the only tools you require. मैं वो tools देने की कोशिश करता हूँ. तो क्या तो is it like a formal like regimented program किस तरह से like and do you do it like an internship program? It is a 2-month program. वो आते हैं, हम उनको डिवाइड करते हैं usually 3 or 4 टीम्स में, एंड फिर मैं उनको टास्क देता हूँ. उस टास्क के अंदर वो कर क्या रहे हैं वो कुछ और सोचते हैं, मैं उनको करवाना क्या चाह रहा हूँ वो मैं जानता हूँ, एंड मुझे एक अंदाज़ा होना शुरू हो जाता है. मगर 2 महीने के बाद जब वो यहाँ से जाते हैं, मैं आपको बताता चलूँ ये मेंटरशिप फ्री है, इसको हम चार्ज नहीं करते, इट्स कम्प्लीटली फ्री. ये हमारी एक, मैं समझता हूँ कि जहाँ मैं हूँ ज़िंदगी में, मुझे अगर मैंने इस वक्त अगर गिव बैक ना किया कम्युनिटी को, अपने लोगों को, तो मेरा कोई फ़ायदा नहीं. तो ये हम लोग इसके लिए चार्ज नहीं करते, जिसकी वजह से मैं और भी टफ हूँ. बिकॉज मैं कहता हूँ क्योंकि वो तो मेरा वक्त ले रहे हो, तो मेरे ऑफिस आए हो, तो ये टास्क शुरू करो. मगर लोग, हम लोग शायद उनको इतना क्रेडिट नहीं देते कि इंसान बड़ा इंटेलिजेंट बीइंग है. There is a reason why we are where we are, because we're really intelligent. And अगर आप इंसान को कोई स्पेस देना उसको चीज़ें करने के लिए, फेल करने के लिए, गिर के उठने के लिए, अपने टू वाइप हिमसेल्फ ऑफ एंड टू ट्राई अगेन एंड टू ट्राई अगेन, उसके अंदर एक फेयरलेसनेस आ जाती है. And that is what I'm trying to create. And you can produce that in these settings, in the mentorship program? I don't think there is a person who's left this mentorship program who has come in and left the same way that he is, because we've given them an opportunity to make decisions for themselves, and an opportunity to fail, and then to make them believe that they can do it again. But it is, how do you select people? किस मतलब कहाँ से आते हैं ये? From fashion schools, some even not. Okay. हमारा mentorship is now quite popular. हमारे पास बहुत से CVs and लोग चीज़ आना शुरू हो जाते हैं. It's on your website and everything. It's not on our website. We don't even advertise it. Okay. People just know of it. If we started advertising it, we would have so many people, we wouldn't know what to do. Even this year, we had so many people apply that we can only have space for anywhere between 15 to 18 students. And that too is a lot. But this year's mentorship children, they're sharp, तेज हैं. और मैं देख रहा हूँ कि हर जनरेशन जो है वो और ज़्यादा शार्प होती जा रही है, और उसकी एक वजह है जो मुझे लगता है. जिस जनरेशन को हमने थोड़ी सी जगह दी है ना, टू बी एबल टू थिंक फॉर देमसेल्व्स, टू हैव एन आइडिया, टू हैव सम काइंड ऑफ फ्री स्पिरिट, एंड उसको अगर आप डिसिप्लिन से हार्नेस करें, वो जनरेशन अनस्टॉपेबल है. मेरा सबसे बड़ा कंसर्न पाकिस्तान में एज अ पाकिस्तानी ये है कि हमारी जो 50% ऑफ पॉपुलेशन है वो अंडर द एज ऑफ 30 है. 35-30, इट्स अ वेरी बिग नंबर. वी आर अ बिग यूथ बबल कंट्री. This country has given me everything. What is this country? Where is this headed? And what can I do to be able to assist it? Even in the small portion that I help 18-20 people in a year and who come to me from this, not to mention our schools that we run, that we help, that we are brand ambassadors for now PDP, we have to create a certain sense of willpower that yes, you can. And I think that's what we achieve in the mentorship program.
And how important is, so you mentioned now PDP, like what kind of a satisfaction do you get out of that? मतलब वो क्या आपके लिए क्या करता है as a professional, as a human being? Philanthropic and social responsibility, especially corporate social responsibility, बहुत ज़रूरी है हर company के लिए. You do this as a company, As a company or as a person, keep in mind the company is me. So I can do it as myself or as a company, it's me. It's very important, but authentic connectivity is even more so. Because it's great to be philanthropic, but it's even more important to really have empathy for what it is that you do. I have great empathy for this organization. I understand what it feels like to a very small degree, not at all in the degree that they do. And that gives me empathy. Plus, I believe in this organization. I believe that now PDP is an organization that works and constantly is adapting to what the market requires. ये एक फॉर्मूला पे नहीं फंसे हुए. उनके अंदर एक वो उनके चेंज करने की लेवरेज है उनके पास. कोई भी चीज़ जिसके साथ मैं काम करूं, मुझे लगता है कि अगर वो विद द टाइम्स ना रह सके, अडेप्ट ना कर सके, तो मैं उसके साथ होने का कोई फ़ायदा नहीं है. मुझे अपना वक्त वहाँ ज़ाया करने का फ़ायदा नहीं है, बिकॉज इट विल बी a Titanic sooner or later. I much rather be with some people who want to grow and change. Now PDP के साथ ये भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा है कि the people who run it, Raunak Lakhani and Amin Hashwani, I look up to them very much. I look up to them and I admire them. I admire them for the work that they do, and I admire them for the tenacity and the ability to adapt in the way they do. इस बिज़नेस में बहुत जल्दी हम बहुत ज़्यादा अपने बारे में सोचना शुरू हो जाते हैं कि जो मैं जानता हूँ वो ज़्यादा जानता हूँ, और ये सेंस ऑफ ईगो जो बैठ जाती है, इट्स वेरी डेंजरस. इट्स गुड टू सराउंड योरसेल्फ विद पीपल हु आर मोर, हु कैन टीच यू मोर. एंड इन चीज़ों से मैंने सीखा कि ना मैं उनसे बहुत ज़्यादा सीखता हूँ, जो वहाँ के स्टूडेंट्स हैं, वहाँ जो बच्चे हैं, और उनकी टेनासिटी और उनकी स्ट्रेंथ से मैं बहुत कुछ सीखता हूँ. इट हेल्प्स मी ग्रो एंड इट हेल्प्स देम ग्रो. So it's a great situation to be in. And so it's one of those experiences that you want to sort of curate for yourself. It's part of that, right? I think every experience that we do has to make sense, whatever that sense is to you. If it's for yourself, to curate yourself, to give yourself some consciousness ease, or to help you sleep better at night, whatever it is. Those are your decisions, and I can't possibly pry into someone's heart and know what those are. All I know is that this feels right to me. It does. And what about, so we see you on TV all the time. You did a show, you've been in a movie, you've done some work on television. So what does that do for you? How does that fit into the whole grand scheme of things? जब मेरी वालदा बीमार हुई थी तो उन्होंने मुझे कहा था कि ये द्वार पे लगे हुए अवार्ड्स हैं तुम्हारे. 36 अवार्ड्स थे. मैंने कभी गिने नहीं. मेरी माँ बहुत शौक से, अब तो आई एम श्योर और होंगे मगर उन्होंने गिन के बताया कि ये अवार्ड्स हैं. कैसा लगा तुम्हें देख के? मुझे लगा आपने तो एक श्राइन बनाया हुआ है मेरे लिए, आपको बड़ा अच्छा लगता है. उन्होंने मुझे कहा कि ये अवार्ड जो है ना किसी को याद नहीं होंगे. वो बीमार थी तो आई गेस शायद वो ज़रा सेंसिटिव थी. उन्होंने कहा था कि इस लोगों को सिर्फ और सिर्फ ये याद रहेगा कि तुम्हारा अखलाक कैसा था और तुम उनको किस तरह पेश आए. बाकी ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस तुम्हारे हैं. No one's going to say here lies a great designer, or here lies a great artist, or here lies a... They're going to see and say that here lies a good person, someone I loved, someone I was cherished, someone who inspired me. What did you do for yourself? And how many experiences did you add? अपनी ज़िंदगी में कितने experiences तुमने ऐड किए? मैं बहुत lucky हूँ कि मेरे पास इस तरह के experiences आते हैं. An opportunity that comes my way, and I feel if I can manage time, I take it. Much rather do positive, fulfilling activities than not. And ये सब कुछ जो है ये opportunities आई, और मैंने अपना time इस तरह manage किया कि मैं और कर सकूँ. मैं नहीं जानता कि मेरी पहचान डिज़ाइनर होगी या फिलैंथ्रोपिस्ट होगी या मेंटोर होगी या पब्लिक स्पीकर होगी, हु नोस. मगर मेरे लिए मेरी पहचान ये रहेगी कि मैंने ज़िंदगी में जो अपॉर्चुनिटीज़ आई मैंने किए, एंड आई डिड देम वेल. Do you enjoy being in the limelight, on TV, working in movies, acting? I enjoy everything I do. If I do it, I enjoy it. If I don't enjoy it, I won't do it.
So how long has it been since you've been working, since HSY started, the brand? Not the brand. The brand I don't count as though starting. I directed my first fashion show as a director, and I stepped into fashion on the 23rd of March, 1994. This coming March, it will be 30 years in fashion. Oh wow, congratulations. Thank you. That's awesome. So what's next for you? I'm dreaming to live my life now. I feel I've given a lot of my life to this work, and I've really enjoyed it, and I want to sustain it. But I feel with it, I now want to experience the joys of living, which is I love to travel. I love to go places which I've never been before. I want to visit this God's great earth. It gives me a great satisfaction to see the wondrous possibilities out there. And जब भी मैं किसी से आता हूँ, मैं for example अभी वापस आया हूँ from हुंजा, वहीं पहाड़ों के बीच में लैंड करते हुए 20,000 की बुलंदी पे आपको साइड पे एक 24,000 की बुलंदी पे एक पहाड़ नज़र आया, आपको इमीडिएटली समझ आ जाती है कि आप कितने छोटे से स्पेक हैं, क्या हैं आप, कुछ भी नहीं है। और एक रिस्पेक्ट और एक इज्जत और एक ह्यूमिलिटी होती है कि अल्लाह क्या तेरी शान है। मुझे लगता है कि जब आप इस तरह की ज़िंदगी जीते हैं तो आपको आइडियाज़ भी और आते हैं, आपको समझ आती है। मैं वापस आया हूँ, मैंने 15 और आइडियाज़ अपनी टीम को शेयर कर दी हैं, जिसके अंदर मुझे पता है कि 2-3 तो डेफिनेटली इन एक्शन होंगे। It creates space, right, inside you. You know, humility creates space. Perspective creates space. Having a wanderlust spirit creates creativity. I want to focus on that. मेरे आगे आइडियाज़ क्या हैं, मैं क्या नहीं करना चाहता हूँ, ये तो मैं समझता हूँ कि हर इंसान को अपने आइडियाज़ शेयर नहीं करने चाहिए। ये बात सही है। As a good entrepreneur, you should keep some things to yourself. But I promise this, that until the day I'm alive, I will constantly keep doing something to pursue excellence in the field that I've chosen. I don't step into anything half-heartedly, and I don't think anyone should. I always tell my team, either come 100 or don't come. 90% से किसी का फायदा नहीं. So I hope that I can continue living life at 100. Brilliant stuff. One last question, Hassan. So we're living in these trying times. बड़े मुश्किल हालात हैं आजकल हर तरह से, economically, politically, instability है. There are 230 million people who want to just get out of Pakistan. How do you see, what is the outlook of Pakistan, and what do you say to people who want to just get the hell out of Pakistan? देखिए जी, मुझे शायद लोग इतना पसंद ना करें, मैं कहूँगा, मगर प्लीज़ हम क्या बातें कर रहे हैं। पाकिस्तान की सिचुएशन हमेशा 1947 से ही रही है। 1947 से आपको कब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नहीं थी, आपके पास कब फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं थी, कब ये कौन सी हम बातें कर रहे हैं कि इस वक्त के वक्त हैं। मुझे लगता है कि हमारे बहुत ज़्यादा कंप्लेन कर रहे हैं। पाकिस्तान की ये तो प्रॉब्लम हमेशा से थी, हमारे पास कौन सी प्रॉब्लम्स नहीं थी। हमारी ताकत थी हमारी टुगेदरनेस, हमारी ताकत थी कि हम हमेशा इकट्ठे जुड़ के इस सॉल्यूशंस को ढूंढते थे। हमारी ताकत थी कि हम सर झुका के नीचे काम करके उस मुसीबत से निकल आते थे। ये जो एकदम से एक आवाज़ आई है कि भाई कॉन्स्टेंटली कंप्लेन करना है और कंप्लेन करना है, और भाई कितने सरकारों को तुमने कंप्लेन करना है, पहले खुद तो उठो, काम तो करो, घर से बाहर जाओ, अपने आइडियाज़ को उसको फ्रूइशन में तो लेके आओ। कतरा से कहते हैं जी दरिया बनता है, हम तो कतरा पहले तो डालें। ये जो सिचुएशन हो रही है फाइनेंशियली, ये सिर्फ पाकिस्तान में तो नहीं हो रही, पूरी दुनिया इज फेसिंग इट इन सम फॉर्म और द अदर। अब हम कॉन्स्टेंटली अपने मुल्क से भागते रहेंगे। हमारी पहचान पाकिस्तान है, मेरी पहचान पाकिस्तान है। मेरे पास कब मुश्किल वक्त नहीं आए, आपके पास कब मुश्किल वक्त नहीं आए, ये जो कैमरा मैन बैठे हैं इनके पास कब वक्त नहीं आए, पीछे लाइट वाले इनके पास कब मुश्किल वक्त आते हैं। हर बंदा जो है मुश्किल वक्त में भाग के कहीं और भाग जाएगा, मैं नहीं समझता। गिव पाकिस्तान अ चांस, stay here, stick around, do the needful, get your hands dirty and work. Pakistan has stepped up every single time when people have thought that it wouldn't. It has come and saved the day every single time people thought it's not going to. Do we have problems? Yes. Are there things that need to be fixed? Yes. Do other countries have problems too? Yes. So why are we constantly running away? What Pakistan needs is our brain, not our brain drain. So let's stay here. Let's figure this out. And I think collectively, if we were to do it, a lot can happen.
That's fascinating. Thank you so much, Hassan. It was a pleasure talking to you. Thank you for giving us time. Thank you. And for sharing your Kaam Kahani with us. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you for watching Kaam Kahani. It was Hassan Sheheryar Yasin with us, sharing his Kaam Kahani. And see you next time with another episode of Kaam Kahani. Allah Hafiz.